Kenapa harus waspada kalau anak kesulitan nafas saat batuk? Batuk emang biasa dialami oleh anak-anak, apalagi kalau musim pancaroba. Tapi jangan sekalipun sepelekan batuk ya bun. Batuk yang tak kunjung reda bisa jadi tanda kalau ada infeksi di saluran pernafasan. Bunda harus benar-benar waspada jika si kecil batuk lebih dari 3 minggu. Batuk mengeluarkan dahak hijau atau kuning dan bikin kesulitan bernafas. Segera berikan madu Flybi setiap setelah makan. Madu Flybi madu herbal yang bisa bantu redakan batuk, pilek, dan demam pada anak. Apalagi rasanya manis, bikin anak gampang minumnya. Flybi udah BPOM kok, makanya bunda-bunda ini cinta banget. Gimana? Stok madu Flybi sekarang ya bun?